Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menjelaskan cara menjinakkan burung perkutut ombiokan yang terlalu giras. Dan jangan lupa subscribe, aktifkan lonceng notifikasinya, like, komen, share video di bawah ini untuk berlangganan video selanjutnya. Ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya, ambil ulasan-ulasan yang baik-baik saja. Buang ulasan-ulasan yang tidak baik. Jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini. Cara menjinakkan burung perkutut ombiokan yang terlalu giras. Burung perkutut adalah burung klasik yang tetap digemari sejak zaman dulu dan masih tetap eksis hingga sekarang. Para penggemar burung perkutut kebanyakan adalah orang-orang yang sudah dewasa atau sudah matang usia Tetapi saat ini banyak juga orang-orang yang memelihara burung perkutut dari orang-orang muda maupun sampai orang-orang dewasa maupun orang tua Mendengarkan suara anggunan burung perkutut memang dapat mententramkan hati Apalagi jika burung perkutut yang kita pelihara sudah gacor dan memiliki suara anggungan yang merdu, tetapi untuk memelihara burung perkutut sampai menjadi gacor maupun rajin bunyi. Maupun duduk maupun uh, bunyi dalam kesehariannya butuh kesabaran. Apalagi jika burung perkutut kita pelihara tersebut kita beli dari ombiokan, tentu memerlukan waktu lebih lama agar menjadi jinak dan lebih gacor ataupun rajin manggung. Untuk merawat burung perkutut ombyokan lebih mudah daripada merawat burung ombyokan jenis kicauan karena kita terlalu, tidak terlalu repot repot untuk melatihnya makan fur. Burung perkutut ombyokan bisa langsung kita berikan pakan kemasan yang berupa biji-bijian seperti jewawut, millet, ketan hitam, gabah dan lain-lain. Yang biasanya campuran sudah lengkap dalam kemasan pakan khususnya untuk pakan burung perkutut yang terjual di kios-kios pakan -kios, burung maupun di pasar burung. Fokus utama dalam merawat burung perkutut ombyokan adalah proses penjinakan, karena rata-rata perkutut ombyokan perilakunya sangat giras, sangat gesit karena sebagian besar perkutut tersebut adalah burung perkutut liar yang yang ditangkap secara paksa dan diombyokan di suatu sangkar besar perkutut tersebut adalah perkutut liar yang ditangkap oleh tukang pikat atau tukang jaring dan untuk dijual dan untuk diombiokan di pasar maupun di kios-kios burung berikut ini langkah-langkah untuk menjinakkan burung perkutut ombiokan ini perlu digarisbawahi langkah-langkah menjinakkan perkutut ombiokan untuk kita semua tip untuk kita semua semoga saja bermanfaat yang kesatu setelah adalah setelah kita mendapatkan perkutut dari pasar burung atau toko-toko burung, segera kita tempatkan dalam kandang yang bersih. Sediakan pakan dan air minum yang cukup, serta berikanlah juga tulang sotong dan potongan batu bata sebagai asinan untuk membantu proses pencernaannya, dan juga untuk memenuhi kebutuhan kalsium perkutut tersebut. Yang kedua, letakkanlah kandang perkutut di tempat yang sepi, terlebih dulu selama beberapa hari agar burung tidak gelabrakan karena dapat menyebabkan sayapnya luka, paruhnya luka, berdarah dan lain-lain. Yang ketiga, selama beberapa hari burung perkutut ombyokan tersebut tidak usah dimandikan. Biarkanlah burung beradaptasi dengan lingkungan sekitar rumah Anda maupun di sekitar eh, tempat ia tinggal saat ini. Yang keempat, setelah beberapa hari di rumah Anda, perkutut mulai dimandikan dengan cara dipegang dan dicelupkan ke dalam wadah berisi air. Sebelum dimandikan, terlebih dahulu perkutut dipegang dan dielus-elus dengan lembut sampai perkutut tersebut terlihat tenang dan tidak ber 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 berusaha berontak saat dimandikan. Yang kelima, untuk memandikan perkutut bisa menggunakan air bersih atau air leri atau bekas cucian beras yang dicampur dengan air rebusan daun sirih tujuannya agar bulu-bulu perkutut tersebut terhindar dari kutu ataupun parasit ataupun jamur yang lainnya Yang keenam pada proses penjinakan ini mandikanlah burung perkutut setiap hari selama satu bulan setelah agak jinak intensitas mandi bisa mulai dikurangi menjadi dua kali seminggu atau seminggu sekali yang ketujuh, setelah selesai dimandikan, masukkanlah kembali perkutut ombiokan tersebut ke dalam kandang, dan biarkanlah didis-didis dulu atau uh, sampai semua bulu-bulunya kering, baru kemudian dijemur. Yang kedelapan, seminggu sekali, berikanlah jamu khusus untuk perkutut atau burung perkutut dan juga kacang hijau yang sudah direbus dengan cara dilolohkan satu persatu secara perlahan agar perkutut ombyokan tersebut cepat manggung ataupun cepat gacor dan rajin berbunyi di setiap hari agar bisa menghibur majikan ataupun perawatnya yang kesembilan yang kesembilan letakkanlah burung perkutut di tempat yang ramai lalu lalang orang yang lewat agar perkutut yang masih kira tersebut terbiasa dengan keberadaan orang di sekitarnya Mungkin awalnya perkutut akan gelabrakan, tapi beberapa hari perkutut tersebut akan lebih anteng dan akan terbiasa dengan suasana lingkungan yang baru Itulah perkutut tip cepat menjinakkan perkutut ombiokan Jadi saya ulangi lagi ulasan-ulasan uh, di atas tadi adalah berikut ini alang langkah-langkah uh, untuk menjinakkan perkutut ombyokan. saya ulangi lagi biar jelas biar paham biar uh, bisa mempraktekkannya di rumah satu setelah kita mendapatkan burung perkutut dari pasar burung segeralah kita tempatkan di dalam kandang yang bersih sediakan pakan dari air minum yang cukup serta berikanlah juga tulang sotong dan potongan batu bata sebagai remisan atau asinan untuk membantu proses pencernaannya dan juga untuk memenuhi kebutuhan kalsium burung perkutut tersebut yang kedua, letakkanlah kandang burung perkutut di tempat yang sepi, terlebih dulu selama beberapa hari agar burung tidak gelabrakan atau tidak giras karena dapat menyebabkan sayapnya luka dan berdarah, maupun eh, patoknya atau kepalanya luka atau berdarah. Yang ketiga, selama beberapa hari perkutut ombyokan. Tidak usah dimandikan dulu. Biarkanlah burung beradaptasi dengan lingkungan di sekitar Anda atau di sekitar rumah Anda. Biar beradaptasi dengan lalu lalang orang yang lewat, beradaptasi dengan lingkungan di sekitar, beradaptasi dengan kendaraan yang lewat dan lain-lain. Dan yang keempat, setelah beberapa hari di rumah Anda, burung perkutut mulai dimandikan dengan cara dipegang dan dicelupkan ke dalam wadah berisi air. Sebelum dimandikan, terlebih dahulu perkutut dipegang dan dielus-elus dengan lembut sampai perkutut tersebut terlihat tenang dan tidak berusaha beruntak, baru mulai dimandikan. Yang kelima, air untuk memandikan burung perkutut bisa menggunakan air bersih atau air leri. Atau bekas cucian beras yang dicampur dengan rebusan daun sirih, atau tujuannya agar bulu-bulu perkutut tersebut terhindar dari kutu dan parasit maupun jamur. Biar tambah mentilat, biar tambah sehat, bulu-bulu burung perkutut tersebut. Yang ke keenam, pada proses penjinakan ini, mandikanlah burung perkutut di setiap hari selama satu bulan. Setelah agak jinak, intensitas mandi bisa dimulai dikurangi menjadi dua kali seminggu. Setelah itu bisa seminggu sekali, atau seminggu sekali, atau sebulan sekali. Jadi, intensitas mandinya awalnya setiap hari terus dikurangi lagi, jadi seminggu dua kali. Terus kalau sudah tenang jadi seminggu sekali, terus sebulan sekali itu prosesnya dan untuk yang ketujuh setelah selesai dimandikan masukkanlah kembali burung berkutut ombyokan tersebut ke dalam kandang dan biarkanlah didis-didis dulu sampai semua bulu-bulunya kering baru kemudian dijemur dan yang ke-8 seminggu sekali berikanlah jamu khusus untuk burung perkutut dan juga kacang hijau yang sudah direbus dengan cara dilolohkan satu persatu secara perlahan agar burung perkutut ombyokan tersebut cepat manggung terserah entah itu jamu-jamu yang terjual di pasaran maupun jamu-jamu bikinan home industry maupun perorangan atau bikinan teman-teman yang terjual di online online tertentu Yang kesembilan letakkanlah sangkar burung perkutut di tempat yang ramai lalu lalang orang agar perkutut yang masih gila tersebut terbiasa dengan keberadaan orang di sekitar mungkin awalnya perkutut akan gelabrakan atau akan uh, gesit akan giras tapi setelah beberapa hari perkutut tersebut akan lebih anteng dan akan terbiasa dengan suasana lingkungan barunya Demi, demikianlah sedikit informasi tentang cara menjinakkan burung perkutut ombyokan yang terlalu giras semoga saja bermanfaat untuk anda semua ambil sisi positifnya buang sisi negatifnya ambil ulasan-ulasan yang baik-baik saja buang ulasan-ulasan yang tidak baik atau buang ulasan yang jelek jangan diambil mentah-mentah ulasan atau tip dari saya ini dan jangan lupa subscribe aktifkan lonceng notifikasinya like comment share video di bawah ini untuk berlangganan video selanjutnya tak lupa saya ucapkan salam kong mania salam jabat erat salam silaturahmi salam persahabatan salam sejahtera salam sehat selalu salam sukses untuk anda semua dari Sabang sampai Merauke dan tak lupa saya ucapkan Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.